Donc si tout s'est bien passé, on arrive à la dernière étape, donc, qui va être de positionner les coins. Alors moi je le fais exactement comme dans les cubes avant, hein, le Vénus et le Mercure. Alors ce que je vais faire, donc pour faire ça, j'utilise formule classique du Rubik's Cube, la formule qui fait trianguler les trois coins ici. Alors pour appliquer cette formule, donc il faut avoir une face bloquée devant, donc je vais prendre la face verte, et le blanc, bah, je le mets en dessous. Voilà. Si vous préférez, vous pouvez faire comme ça aussi, hein. Ça marche tout aussi bien. Tiens, bah, je vais le faire comme ça, puisque j'en ai déjà un bien ici. Donc moi, ce que je fais, je me casse pas la tête. Je mets ces quatre là, et après je m'occupe des quatre autres. Donc celui-là, il est déjà bien, donc c'est parfait. Alors je regarde celui qui doit venir ici. Celui qui doit venir ici, c'est le jaune, bleu, orange. Alors je cherche où il est. Il est ici. Alors, si je le passe ici, le problème, si je fais ça, bon, c'est bien, il va se mettre bien, mais celui-là va venir ici. Donc ça, je veux pas. Donc ce que je fais avant, bah, celui-là, je le mets à l'abri. Je le place ici. Voilà. Et celui-là, je le mets là. Voilà, ça va faire tac, tac. Celui-là, on s'en moque. Donc formule classique, hein. Tac, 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 et tac. Et je replace bien ce que j'avais. Voilà, il s'est bien mis. Celui-là est déjà bien. Donc ensuite j'ai ces deux-là. Alors celui-là. Donc là c'est blanc, orange, vert. Blanc, orange, vert. Blanc, orange, vert. Orange, vert, il est là. C'est ici. Celui-là il n'est pas bien, donc c'est parfait. Je recommence. Voilà. Et, et mon jaune est bien ici. Donc c'est parfait. Voilà, ça c'est fait. Donc à la fin on pivotera les coins. Je fais pareil de l'autre côté. Alors de l'autre côté, bah, ce que je fais quand c'est comme ça, moi je le place comme ça. Donc là je fais comme un Rubik's Cube normal. Voilà, je dois trianguler mes trois coins ici. Voilà, alors faut faire attention, hein. Devant on doit avoir du vert. Le blanc il peut être derrière, c'est pas un problème. Donc ce que je fais, bah, je vais emmener un centre bloqué ici. Alors, faut quand même faire attention parce que si j'emmène mon centre bloqué ici, là, quand je fais ma formule, ça marche pas puisqu'ici j'ai un centre bloqué. Alors ce que je fais, eh ben celui-là, je le passe en bas, comme ça. Voilà, comme ça j'ai bien mon centre bloqué devant et l'autre centre bloqué derrière. Et je fais ma petite formule. Hop, hop, et hop. Voilà, je remets tout correctement. Donc déjà ce centre bloqué là, bon, faut s'en souvenir, hein. Sinon on a des mauvaises surprises. Voilà, bah c'est pas très malin puisque faut que je le fasse encore une fois. Alors je recommence. Tac. Voilà.
place. Voilà. Et dernière étape donc, plus qu'à tourner les coins. Alors, pour faire ça, il faut juste savoir une chose, c'est que le centre bloqué doit être à droite. Notre centre bloqué est derrière, donc c'est parfait. Alors ensuite, il faut juste que je vérifie, parce que si je fais la formule, là, pour ici, je vais faire que F, en fait, hein. Et donc, le cube va être détruit. Donc, il faut que je cherche un autre centre à placer correctement. Moi, j'en prends... Je peux regarder. Alors, celui-là, ça va être F. Donc, il faut que j'en cherche un où ça sera B. Enfin, quand je dis F, c'est le sens horaire et B, c'est le sens anti-horaire. Voilà. Ça, c'est le sens anti-horaire. Et ça, c'est le sens horaire. Donc, je vais emmener celui-là. Ici. Voilà. Donc, je commence par celui-là. Comme dans le Rubik's Cube classique. Donc, celui-là et l'autre. F, B, F', B', F, B, F', B'. Voilà, il s'est bien placé. Ensuite, j'emmène l'autre. Là, cette fois-ci, c'est sens anti-horaire. Donc, B, F, B', F', B, B', F'. Voilà. Donc, je replace correctement. Voilà, ça c'est fait. Il ne faut plus qu'à s'occuper de ça. Donc, toujours pareil, hein. Centre bloqué ici, donc là c'est pas bon. Donc ça, ben, je le passe pardon, pas en bas, hein. Surtout pas en bas. Je le place derrière. Voilà. Centre bloqué ici et ici. B, F, B', F', B, F', F'. L'autre. B', B'. Et voilà. On met tout en place. Et c'est fini. Voilà. Merci pour votre attention.